Mreḥba yes-wen, sslam n Ṛebbi akked-wen, yal yiwen anida ɣ-d-ttabaɛem, deg yal amkan anida tellam, di mkul lweqt. Afus n Ṛebbi ad yili akked yal yiwen d yal yiwet. Mreḥba yes-wen ar tedwilt-nwen, Lqahwa n Dda Qasi, Lqahwa n talwit. D tadwilt anida nettcarak, nesqerdec wway-gar-aneɣ ayen i d-nelmed si Tira Iqedsen, s Ṛṛuḥ n Ṛebbi yellan d amɛiwen. Tanemmirt i gma Sufyan i ɣ-yettaldayen axxam-is toujours, i ɣ-d-ixeddmen surtout un bon café. Tanemmirt, ad k-ibarek Ṛebbi. Ad ɛeddiɣ srid ar inebgawen-nneɣ. Ur d-iniɣ azul fell-awen. Azul. Azul. Sslam n Ṛebbi ad yili akked-wen. Tanemmirt. S lferḥ d ameqqran toujours ad nesqerdic awal n Ṛebbi akkenni, ad nettalmed, ad nettaḥfaḍ wway-gar-aneɣ. Akken nennum, uqbel ad nɛeddi ar wayen i d-nhegga, ad ken-id-neɛreḍ ad teddum yid-neɣ, ad s-nefk asawaḍ i Dda Muḥend akked Yizem Aɣilas, ccna i ɣ-d-heggan ṣṣbeḥ-agi. I Sidi Ṛebbi. Azul fell-awen. Sslam n Lmasiḥ fell-awen, sslam n Lmasiḥ ɣef wid i d-ittwalin akka imir-a. Ccna yeqqar-as: Beɛd-iyi akkin a cciṭan. Beɛd-iyi akkin a cciṭan, ar ɣur-i ur tesɛiḍ amkan. Beɛd-iyi akkin a cciṭan, ar ɣur-i ur tesɛiḍ amkan. Ruḥ xḍu-yi, ruḥ xḍu-yi. Nadi ɣef wid i k-icban, yid-sen xdem i k-ihwan. Tesɛiḍ tilelli, nekk d Lmasiḥ i yehwan. D netta i d-icufan, ines nekkini, ines nekkini. Tidet d abrid i yelhan, tudert tafat ur nettfan. Tidet d abrid i yelhan, tudert tafat ur nettfan. D mmi-s n Ṛebbi, d mmi-s n Ṛebbi. Beɛd-iyi akkin a cciṭan, ar ɣur-i ur tesɛiḍ amkan. Ruḥ xḍu-yi, ruḥ xḍu-yi. Beɛd-iyi akkin truḥeḍ, s lehdur-ik ur yi-tekkseḍ. Ferzeɣ di tikli, ṭṭlam-ik mel-it i wayeḍ. Di tebrek n wasmi d-tekkreḍ, ḥedd ur k-yettwali, ḥedd ur yettwali. Ttẓallaɣ Ṛebbi ad k-yenfeḍ, akken ad tettwakecfeḍ. Ar medden irkelli, ɣer medden irkelli, ad walin acu txeddmeḍ. Lekdeb deg wasmi d-tekkreḍ, izmer-ak Ṛebbi, izmer-ak Ṛebbi. Beɛd-iyi akkin a cciṭan, ar ɣur-i ur tesɛiḍ amkan. Beɛd-iyi akkin a cciṭan, ar ɣur-i ur tesɛiḍ amkan. Ruḥ xḍu-yi, ruḥ xḍu-yi, ruḥ xḍu-yi, ruḥ xḍu-yi. Amin. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen i kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, i d-iṣebren yid-neɣ. Ccna-agi yeqqar: "Beɛd-iyi akkin a cciṭan, ruḥ xḍu-yi, axaṭer nekkini xtareɣ, ddiɣ d Lmasiḥ, nekkini d ayla n Lmasiḥ." Yefka-d yiwen akkenni, c'est un scientifique, d win, kagi win yeqqaren la science, yeqqar-ak, qqaren-as d acu mu qqaren ṭṭlam. Mkul yiwen ad s-yeqqar ma yekkes yiṭij, mkul yiwen akkagi, yefka-d la définition la plus taxfifant kan akkagi maḍi, yenna-yas ma ulac tafat. Ṭṭlam d ma ulac tafat. Et cciṭan ur yettɣama ara ma yelli Lmasiḥ, ma yettili ma ulac Lmasiḥ. Donc aseɛdi d win s-ifkan tudert-is i Lmasiḥ, d win ireṣṣan akked Lmasiḥ, yesɛan lemxalṭa lqayen akked Yasuɛ Lmasiḥ. Ma tiliḍ akked Lmasiḥ, telliḍ akked nnur n Lmasiḥ, cciṭan weḥd-s ay iruḥ. Donc ad d-zziɣ ɣer satmaten ɛzizen. Ussan-agi nennum nesqerdic-d ɣef tmezgida, ɣef tmezdayt, d acu d tamezdayt, d acu aselmed, ddeqs leḥwayeǧ i d-nenna akkenni, aṭas n tedwilin. Mais ass-a nebɣa ad necrek, ad neṭṭef leqsed-agi n wagana, ad necrek sur la mission de l'Église. Leqdic n tmezgida, neɣ d acu tesɛa tmezgida ad texdem. Gma Lyas, lukan ad zwireɣ yid-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Racid. Ṣaḥḥit ula d keččini. Awal-ik ɛziz. Ṣaḥḥit a xuya. Bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef la mission, neɣ acu leqdic uɣur i d-tusa l'Église, bɣiɣ ad d-iniɣ belli l'Église qui n'est pas missionnaire est morte. Voilà. Ad t-id-iniɣ s teqbaylit. S kra n tmezgida ur nettbecciṛ ara awal n Sidi Ṛebbi i wigad ur t-nessin ara n berra n tmezgida, l'église-nni atan ad d-yas wass ad temmet, lmeɛna-s meḥsub ur tettnerni ara, donc ad texsi. D'accord. Donc l'église neɣ timezgida tettusawel-d i wakken ad tessewṣel awal n Sidi Ṛebbi, tafat n Sidi Ṛebbi, ar wigad ur tt-nessin ara, ccɣel lemri, walaḍ lemri ma teṭṭfeḍ tafat deg yiṭij, oui, lemri yettarra-tt, yettak-itt, yettceggiɛ tafat-nni. Ilaq akken ad nili, ilaq ɣef wayakini, mkul amasiḥi, mkul tamasiḥit tettusawel-d, ur k-iqqar ara kan yexḍa-yi ccɣel-agi, ur sɛiɣ ara tukci sɣur Sidi Ṛebbi, c'est-à-dire j'ai pas le don de l'évangélisation. Il y a une différence entre l'évangélisation et la mission. Umeɛna bɣiɣ ad d-iniɣ belli aynat, abrid-akini, kul yiwen ilaq ad t-yawi yid-s. Tura, asteqsi yellan, ad d-nini amek ad nexdem la mission. Est-ce que nruḥ ɣer lɣaci ad neṭṭef kul yiwen deg ubrid, ad s-neḥku, neɣ ad nerǧu ad ɣ-d-inin, neɣ ad nerfed tiplakin akka, ad s-nini Sidna Ɛisa yeḥya, neɣ aṭas n ttawilat i yellan ɛla kulli ḥal, ɛla ḥsab n tmura. Tura, par exemple, di tmurt-agi n Fransa, twalaḍ amek la mission. Xeddmen s waṭas n ttawilat. Tteffɣen deg iberdan, heddren d medden. Nekni balak ɣur-neɣ di tmurt nemyussan akk, twalaḍ, nemyeɛqal akk. Donc, nettemlili, nhedder, xas akken ur tessineḍ ara bnadem-nni, tzemreḍ ad tqeṣṣreḍ yid-s. Donc, bɣiɣ kan ad fkeɣ afud i tmurt n tiyessetmatin i wakken ad furṣen tignatin-agi i sen-d-yettasen, bac ad hedren ɣef Sidna Ɛisa. Ilaq ad ẓren kan yiwet lḥaǧa belli on force personne à croire. Ur nettḥettim ɣef yiwen ad yamen. Tagi ad tt-rren di lbal-nsen. Xas yiwen ur yumin ara, gar-as d Ṛebbi. Mačči d nekni ad t-iḥettmen, axaṭer Sidna Ɛisa s yiman-is ur iḥettem yiwen. Ibeccer awal n Sidi Ṛebbi, win i s-yeslan itbeɛ-t, win yeqqur uqerruy-is, yugi ad yamen, yeǧǧa-t. Ur iḥettem ara. Voilà. Ur ttfursi ara. Nekni mačči d ddyana, ad d-nas, ggal, ilaq tawacult-iw akk ad tamen, ilaq taddart-iw akk ad tamen, neɣ ad ɣlint, akken i k-qqaren. Oui. D awal-agi ilaq ad t-nekkes, axaṭer mačči d... S ṭṭuba tul lxaṭer. Ṭṭuba tul lxaṭer. Akken neqqar s teqbaylit. Ṣaḥit a gma Lyas. Gma Ibrahim. Tanemmirt a Racid, tanemmirt ula i gma-tneɣ Lyas i d-yenna d ayen ilaqen, d ayen yellan. Nekk bɣiɣ kan ad uɣaleɣ, isem-iw Ibrahim, ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef Ibrahim. D'accord. Ibrahim umi qqaren ababat n liman. N liman. Isiwel-as-d Ṛebbi, Ameɣlal, yenna-yas: "Ffeɣ si tmurt-ik, eǧǧ baba-k, twacult-ik, ruḥ ad k-d-mleɣ anda ara truḥeḍ, ad k-d-fkeɣ tamurt anda ara tɛaceḍ keččini akked ugdud ara k-d-fkeɣ." Ini-as ad tuɣaleḍ, s tefransist yeqqar-as: "Tu seras une bénédiction." I wiyaḍ, lbaraka. Sɣur-k ara d-ffɣent lbarakat i medden merra. Ayɣer ihi, ẓer amek i s-qqaren la mission-agi s teqbaylit, yeɛni leqdic n berra n tmezgida, yeɛni s wawal imeqqren. Ayɣer la mission-agi, akken i d-yenna Lyas, tamezgida d la mission. Tamezgida déjà deg yiman-is d la mission. Tamezgida ayɣer la mission? Axaṭer déjà daxel n tmezgida nesselmad awal Ṛebbi. Aselmed n wawal Ṛebbi mačči kan ad d-nini inna-d aya, inna-d aya. Ilaq ad nelmed wa ad t-nɛic wawal-nni Ṛebbi. Daxel tmezgida ad d-nini ilaq ad tḥemmleḍ lɣir-ik. Donc la mission-nni ad teffɣeḍ si berra n tmezgida, ad truḥeḍ ad tḥemmleḍ lǧar-ik ur yellan ara d amasiḥi. Ahan tkumaṣa déjà la mission. Akken i k-yenna Lyas, ma nemyussan wway-gar-aneɣ, nhedder wway-gar-aneɣ, ad s-thedreḍ ɣef Lmasiḥ, d tin i d tudert-nneɣ tajdidt. Tkumaṣa déjà la mission. Donc ilaq ara ad s-nini l'église, tamezgida, elle est universelle avant qu'elle soit locale. Hein? Nezmer ad nini di Matta 28, asmi Sidna Ɛisa, qbel ad yali, hein. Donc c'était son dernier enseignement, hein. Ini-as, ruḥat, xedmet les disciples, inelmaden. Xedmet inelmaden. Inelmaden di ddunit merra. Ad tɣeḍsem s yisem n Ṛebbi, s yisem n Mmi-s, s yisem n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad truḥem alma d ixef n ddunit, akka, les quatre coins de la terre. Yernu yeqqar-asen, acḥal ḥemmleɣ awal-agi, yeqqar-as, je suis, et je suis-agi, ad t-id-naf Sidna Musa, asmi Ameɣlal ibeggen-d i Sidna Musa, yenna-yas, anwa-t keččini? Yenna-yas, je suis, nekki, akka. Et je suis avec vous. Yettma, ad iliɣ yid-wen, ur nezmir ad t-id-nesṭerǧem, Ameɣlal yid-wen. Hein, je suis avec vous. Ameɣlal yid-wen alamma tefna ddunit. Imi ihi, Sidi Ṛebbi, mi ara d-nruḥ ar ɣur-s, ad d-nqerreb ar ɣur-s, ur k-yenni ara kan aql-aken-id tumnem, ḥemmleɣ-ken, fkiɣ-awen leslak n dayem, lameɛna yebɣa ad d-yini, yal yiwen deg-neɣ ad tqedcem. Heggit iman-nwen, u ad truḥem ar wannar, akken qqaren. Ṣaḥit a Sufyan, merci. Amin. Tanemmirt. Tesmektaḍ-iyi-d, bon, lewṣiya-agi i d-yefka, wala mi sen-yefka Lmasiḥ inelmaden-is, uqbel ad yali akken isigni, yeǧǧa-tt-id d lewṣiya, et puis yeǧǧa-tt-id daɣen d lamana. Wala ɣur-neɣ neqqar-ak ma ak-fkeɣ lamana, ad tt-tawiḍ Ibrahim, acḥal ur t-ẓriɣ ara, Lyas mmugreɣ-k-id, ak-fkeɣ lamana, sɛiɣ deg-k laman, ad tt-tawiḍ kan. Et donc, ttekleɣ, akken qqaren, ttekleɣ fell-ak, s temdanit, ttekleɣ fell-ak i wakken ad tt-tawiḍ i gma Brahim, u ttekleɣ akken taweḍ. Xaṭer ẓriɣ umi tt-in-fkiɣ. Ttwaliɣ Lmasiḥ mi d-yefka annect-agi i inelmaden-is, di tazwara n tseddarin-agi, tettunefk-iyi tezmert, tettunefk-iyi leḥkem. Amen. C'est-à-dire, ruḥ, ma truḥeḍ akkagi, ruḥ s tezmert-nni, ruḥ s ṭṭabeɛ-nni akkenni n Lmasiḥ, axaṭer ad yili akked-k. D netta ay itebbten awal-nni. Deg Wat Ṛuman yeqqar-as, yeqqar-ak Bulus, yeqqar-ak di tseddart, ad t-id-ɣreɣ, ma tesmeḥm-iyi, di tseddart, deg ixef wis 10, ad t-id-nebdu si 13, uqbel akkagi, Bulus yebɣa ad sen-d-yini d akken ulac lxilaf gar wuday akked win ur nelli ara d uday, parce que twalaḍ, mi ṭṭfen akkenni ttebcira-nni, qqimen kan di Jérusalem, nnan-as, yelha wanda kan qqimen. Lmasiḥ n wudayen kan, d ayen imi netta Lmasiḥ ur yesɛi ara tilas. Ini-ak di tseddart 13, ini-as, axaṭer yura, kra n win ara yedɛun s yisem n Sidi Ṛebbi, ad ittusellek. Amek ara dɛun ɣur-s ma yella ur uminen ara yis? Amek ara yamnen ma yella ur slin ara yis? Amek ara slen? Surfet-iyi. Amek daɣen ara slen yis ma yella ulac win i sen-ihedṛen fell-as? Amek ara yilin wid iheddṛen fell-as ma yella ur ttuceggɛen ara? C'est-à-dire, twalaḍ d aceggeɛ, tenniḍ-d awal itɛedda, Lina Alyas, tenniḍ-d nekni ur nheǧǧem ara ɣef lɣaci, c'est très important. Acka leḥmala ur tjerreḥ ara, leḥmala ur theǧǧem ara. C'est-à-dire, am Lmasiḥ yesselmad aya, d aselmed-nni-ines, d tamɛict-nni-ines, d lmuɛǧizat-nni i ixeddem akkenni, d les œuvres-nni i ixeddem akkenni, i d-ijebbden lɣaci ɣur-s, ttasen-d ar ɣur-s. Wakken ad ttuselken, ad qeblen. Donc, cekka Rebbi yefka-yaneɣ-tt-id d lamana. Yefka-yak-tt-id i keččini, Ibrahim, i nekkini, i Sufyan, i wiyaḍnin. D lamana ifka-yaɣ-tt-id Ṛebbi i wakken ad tt-nessiweḍ i lɣaci wiyaḍnin. Gma Lyas, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad k-d-fkeɣ asteqsi-agi ur t-nhegga ara. Keččini txeddmeḍ des conférences, tu fais des conférences, tu fais des débats, avec, bien sûr, leḥmala, avec rrẓana, s leqder. D acu i tzemreḍ ad yi-t-id-tefkeḍ i nekkini d nnaṣiḥa? Ma ruḥeɣ akkagi ad becreɣ ɣef Lmasiḥ, amek ara muqleɣ lɣir-nni-inu? Ilaq di tazwara ad t-nwali am akken d win yuklalen ad isel i wawal n Sidi Ṛebbi, yerna ad yettusellek akken tuklaleḍ keččini i tettwasellkeḍ. Ilaq ara ad t-nwali am akken d aɛdaw-nneɣ, taki d yiwet. Oui. Ilaq ara ad t-nwali am akken bac a ɣ-yefk lehna, ilaq ad yuɣal d amasiḥi. Ad as-nini ilaq ad yuɣal d amasiḥi bac a ɣ-yeǧǧ tranquille, neɣ. Ok. Voilà. Oui. Xaṭer llan kra xeddmen-tt akka plutôt. Meɛna ilaq ad t-nwali d win yuklalen leslak sɣur Sidna Ɛisa, d win azekka ad yuɣal d gma, neɣ azekka ad tuɣal d weltma. Yeḥwaǧ leslak-nni, amek akken i teḥwaǧ nekkini wakk. Akken, xaṭer Sidna Ɛisa yefka tudert-is fell-ak, akken i tt-yefka ɣef wayeḍ. Xaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa akk medden akk ad ttwaselken. Amin, amin. F wannect-agi-nni i ɣ-yesseɣzaf amrar, akka i k-qqaren Ṛebbi yesseɣzaf amrar. Yesseɣzaf amrar. Donc, f wannect-agi i ɣ-yettaǧǧa akka nettidir, nettidir i wakkenni ass azekka ad d-nekker, ad nsel i yisem-is, ad neddem leqrar ad t-netbeɛ. Umeɛna ur d-nettusawel ara i wakken, nniɣ-ak-d akken amezgel-ina, nettuḥettem ɣef yiwen akken ad yamen, axaṭer Sidna Ɛisa, mi iceggeɛ inelmaden-is ar yiwet taddart, yenna-yas: "Ma qeblen-ken-id di taddart-nni, qqimet, ma ur ken-id-qbilen ara, zwit ula d aɣebbar seg iḍarren-nwen n taddart-nni." Meɛna-s, ur ttezzit ara akk s amkan-nni. Nekk bɣiɣ ad d-fkeɣ kan yiwen wafud di tmezgida, i wakkenni di lehdur-nni i d-ssufuɣen di tmezgida, neɣ di les conseils-nni, même dans le budget de l'église, de consacrer une enveloppe à la mission. Ouais. C'est-à-dire, la mission-agi mačči n yiwen kan. Umeɛna teɛna-yaɣ akk. Ass-agi nekk ad ffɣeɣ s abrid ad hedreɣ. Umeɛna ass-nni, imir-nni, yella gma neɣ weltma tettẓalla fell-i. Axaṭer c'est un combat. Tout à fait. Balak ad tettwaqehreɣ, balak wina yesɣar ul-is, balak d Ṛebbi ad yessiḥnin ul-is, ɛla kulli ḥal. Donc c'est un travail en commun. Mačči d yiwen ara t-ixedmen, umeɛna ad t-nexdem akk. Balak ilaq ad d-nawi, ad ilin ttawil s wass ad d-naɣ tiktabin n Tira Iqedsen bac ad ten-nefreq. Tzemreḍ ad t-tafeḍ. Donc, timezgida tettusawelt-d i wakken ad xedment afus deg ufus, atmaten afus deg ufus i wakken ad sweslen awal-agi n Sidi Ṛebbi, wigad ur t-nessin ara, akka i d-tenniḍ di tektabt-agi n Ṛuma. Amin. Gma Brahim. Nekk bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer tektabt-nni n Ṛuma i d-tenniḍ, bɣiɣ ad d-kemmleɣ yiwet tseddart yelhan acḥal, s tefransist teqqar-ak, donc la foi naît du message. Liman, la foi naît du message. Yettlal-d si Liman yettlal-d seg wayen ara d-nini. Amek ara nruḥ ad neẓẓu liman-agi deg wulawen n wiyaḍ? Ma ulac, ma ur tenniḍ kra, ma ur tenniḍ kra. Ayagi d-tennam, bɣiɣ ad d-iffeɣ seg wul-iw, yeɛni, wid i ɣ-d-ittḥessisen, aṛebbit n tidet, aṛebbit yeddren, mačči d aṛebbit ara k-inin ilaq ad tamneḍ yis-i bessif. Di Jean 3,16. Yuḥenna 3,16. Yuḥenna 3,16, yenna-yak imi Ṛebbi iḥemmel, acḥal iḥemmel ddunit, i d-iceggeɛ mmi-s d asfel ɣef medden merra. Ayɣer? Axaṭer Ṛebbi yebɣa, akka i d-yenna Lyas, medden merra ad ttuselken. Ṛebbi iḥemmel merra ddunit. Yebɣa ad ttuselken merra. Lameɛna Ṛebbi, imi nessawal-as s tefransist avec un grand A, avec un A majuscule, un Dieu d'amour, hein, d Ṛebbi n leḥmala, ur k-yeqqar ara ilaq ad tamneḍ yis-i. Leḥmala ur tettḥettim ara. Xaṭi. Am akken Ameɣlal iqqar-ak, bɣiɣ ad tamneḍ yis-i. Teḥsiḍ ayɣer bɣiɣ ad tamneḍ yis-i? I wakken ad tɛiceḍ i lebda. I wakken ad tɛiceḍ, amek ara k-iniɣ, dans la joie, dans la joie éternelle. Hein? Ur s-teqqareḍ ara acu ara ččeɣ azekka, ur k-ittxaṣ kra. Ur k-ittxaṣ kra. Axaṭer imi telliḍ deg ifassen n Umeɣlal, Ameɣlal i d-ixelqen ddunit merra. Nekkini lliɣ ussan-agi ɛeddan, uqbel ad uɣaleɣ, yeɛni, di leqdic-agi n Lmasiḥ, lliɣ d widak, seg widak ixeddmen ixxamen, yeɛni, ttdisinin les plans, l'architecte. Acḥal ttwaliɣ Ameɣlal, un grand architecte. Ameɣlal, c'est un architecte de l'univers. Il a fait des plans avec une perfection. Il a fait des plans qui sont approuvés surtout avec sa grâce et avec son amour. Mais ma tettmuquleḍ, yeɛni, ddunit-agi, yeɛni, amek i tt-id-ixdem, Anwa amdan i izemren ad yexdem un grain de sable, un grain de sable, hein? Donc c'est un architecte ameqqran. Ad uɣaleɣ ɣer la mission-agi, nekk bɣiɣ ad iniɣ, imi ihi Ameɣlal yebɣa ad nettusellek merra, la mission ilaq ad tili d l'église, akka i d-yenna seg Lilyas, donc elle est locale. Umbeɛd, dagi di Fransa neqqar-as, elle devient après régionale ou nationale. Ayɣer? Axaṭer ad neqdec akked tmezgida nniḍen, hein? Nekk aql-i zedɣeɣ di la Bretagne, donc tamezgida iqerben 30, 40, 50 kilomètres, ad neɛreḍ ad nexdem kra akkenni. La mission-agi ayɣer? I wakken ad neffeɣ ɣer berra, i wakken akkenni i d-yenna di Ṛumani 10 ixef 17, ilaq wawal i wakken ad neẓẓu liman deg wulawen. Umbeɛd ad tuɣal akkenni i ɣ-d-yenna Sidna Ɛisa, truḥ aux extrémités de la terre, ad truḥ mondial. Acu ilaq, ẓriɣ ama sɛiɣ lweqt ad kemmleɣ kan, 30 secondes, yerbeḥ. Bon, je vais, bɣiɣ ad d-iniɣ, la mission, umbeɛd ilaq ad nexdem imceyyɛen, hein? Mačči ad d-yekker yiwen di tmezgida ad k-yini, nekkini bɣiɣ ad ffɣeɣ, ad ruḥeɣ ad beccreɣ awal di tmurt. C'est-à-dire des missionnaires. Voilà, des missionnaires, ouais. Ad ruḥeɣ ad beccreɣ awal di tmurt n Lhend neɣ di tmurt, il faut une formation. Ilaq ad t-nheggi. Ilaq ad t-nheggi. Axaṭer la formation, mačči kan, yeɛni, tella la théologie systématique, wakken ad teẓreḍ, yeɛni, tella, il y a aussi la pratique. D tagi d ṣṣeḥ. Akken xeddmen, mi ara truḥeḍ ɣer yiwet tmurt, ilaq ad thedreḍ tutlayt-nsen, ilaq ad tissineḍ, yeɛni, amek i ttɛicin, ilaq ad tṣubbeḍ iman-ik. Amin. Akkagi, tagi la mission, la mission ad d-tefk, voilà, générale, la mission globale de l'Église. Tout à fait. Iḥers-aɣ lweqt. Surfet-iyi, ma nettafeɣ akken yeqqar. Mais akka neḍmeɛ di Rebbi, d akken, xas akka ɣur-neɣ ciṭṭaḥ, mais ar Sidi Rebbi, d Rebbi ad t-yessimɣuren, d Rebbi ad t-ikafun i wakken ad yili d, amin. Bɣiɣ ad kfuɣ s yiwen, s une interprétation, neɣ amek i d-fehmeɣ daɣen, Lmasiḥ mi sen-yenna i inelmaden-is, yenna-yasen, qqimet di Yirucalim, ur ttḥerriket ara si Yirucalim, alamma teṭṭfem-d lweɛd, tazmert n Ṛṛuḥ n Ṛebbi-nni, i wakken ad ruḥen ad beccren lexbar n lxir. Inelmaden qqimen di Yirucalim. Yirucalim, neẓra d akkenni, c'est la cité de Dieu, amek i d-nenna Jérusalem, tettmettil anda yella lǧameɛ iqedsen, tettmettil, donc, ttwaliɣ iman-iw, comme nekkini d axxam n Ṛṛuḥ n Ṛebbi, d afakan n Ṛṛuḥ n Ṛebbi, donc, ttwaliɣ iman-iw am Jérusalem, c'est-à-dire, je suis Jérusalem de moi-même, et puis tella la Samarie, tella la Judée, et puis aller aux extrémités de la terre. Ckaɛ nekkni, kul s Leqbayel, nxulef ciṭṭaḥ le peuple hébraïque, c'est-à-dire le peuple hébraïque, ttḥemmilen ad qqimen kan dinna. Ad nwali amek i ten-id-isuffeɣ Rebbi di Lɛehd Aqdim, ttḥemmilen ad nnḍen kan, nekkni nettḥemmil ad nserreḥ la quatrième. Donc, tella, c'est-à-dire, ma d-iniɣ Jérusalem, nekkini, tudert-iw, nekkini d'abord ad tbeddel. Amek ara ruḥeɣ ad k-d-iniɣ, a gma Brahim, arwaḥ, ad k-d-ḥkuɣ amek i txeddem tsamarit-nni, arwaḥ ad k-d-ḥkuɣ Lmasiḥ i yexdem di tudert-iw, kečč ad d-tiniḍ acu yexdem. Seg wasmi i k-ssneɣ akka i tgiḍ. Donc, Lmasiḥ ad ibeddel tudert-iw. Ilaq ad dumeɣ deg-s, ad sɛuɣ lɛalaqa yid-s, ad sɛuɣ la relation yid-s. Et puis tawacult-iw ad d-twali la Judée, ayen i d-iqerben. Tawacult-iw ad d-twali ayen i ibeddlen deg-i. Et puis la Samarie, wid ama ad d-nini d lxedma, ad d-nini d les collègues de travail, ad d-nini d, et puis ad ffɣeɣ. C'est-à-dire, ḥemmleɣ amek ixeddem Lmasiḥ, ayen din, yettḥemmil ad yebdu axeddim s zdaxel. Iqqar-ak mačči d ayen ikeččmen ar lǧetta i yessenǧasayen amdan, lameɛna d ayen d-iffɣen seg wul. C'est-à-dire, Lmasiḥ ad ibeddel ul d'abord, ad d-iban ɣef wudem, i wakken ad nawi ameslay-nni, ad nawi ayen akken i d-nɛac akked Lmasiḥ, am tsamarit-nni, tenna-yasen i lɣaci, arwaḥut, arwaḥut, ad wen-d-werriɣ, neɣ ad wen-d-sekneɣ win i yi-d-iḥkan tudert-iw. Et puis mi d-ruḥen lɣaci-nni ɣer Lmasiḥ, ddeqs i yumnen, nnan-as i tsamarit-nni, ur numen ara axaṭer tenniḍ-aneɣ-d. Numen axaṭer nwala-t s wallen-nneɣ. Ula d nekkni akken nxeddem. Nebɣa ad nexdem amek i ɣ-d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, ur nettḥettim ara iman-nneɣ amek i yexdem netta. Wala Rebbi yenna-ak ur iḥettem iman-is ɣef yiwen. Ur nettḥettim ara iman-nneɣ. Ur d aɣ-xellṣen ara i wakken ad d-nini akkagi. Ur nesɛi ara tiɣri nniḍnin anagar leslak-ik neɣ leslak-im. Ulamek ad neṭṭef agerruj-agi i yiman-nneɣ. D lɛib ameqqran. Ma ḥemmleɣ-k, neɣ ma bɣiɣ ad k-d-iniɣ ḥemmleɣ-k, ilaq ad k-d-iniɣ tidet akken tella. Tidet s leḥmala, s leqder. Awal n Ṛebbi yenna-k imdanen akk denben, xḍan i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Acḥal d tikkelt amdan ittesyi ad yaẓ ar Sidi Ṛebbi, ad yuɣal ar Sidi Ṛebbi. Lameɛna s lefɛayel-ines ur yezmir ara. Sidi Ṛebbi yeẓra annect-nni, c'est pour ça iṣubb-d, yefka-d Lmasiḥ d asfel fell-am, d asfel fell-ak. Ur ṭegger ara lweqt-ik, ur ṭegger ara lweqt-im. Ass-a inek, azekka mačči inek. Ma tesliḍ i ṣṣut n Ṛebbi, ur sɣaray ara ul-is. Ma tebɣiḍ ad tefkeḍ tudert-ik i Lmasiḥ ass-agi, ẓẓal-d akked-neɣ. Ini-as: "A Sidi Ṛebbi ɛzizen, ḥwaǧeɣ ar ɣur-k. D amednub ay lliɣ, ur zmireɣ ara, a Sidi Ṛebbi. Ur zmireɣ ara ad k-raḍiɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ɛyiɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Helkeɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Cewwleɣ, a Sidi Ṛebbi." Ini-as: "Qebleɣ Lmasiḥ. Qebleɣ-k a Lmasiḥ d Ssid-iw, d agellid-iw, d Ṛebbi-inu. Ldiɣ-ak ul-iw a Lmasiḥ. Arwaḥ ar s ul-iw. Kcem ɣer s ul-iw. Semmeḥ-iyi ddnubat-iw. Ṣfu ixemmimen-iw a Lmasiḥ. Seḥlu-yi si leǧruḥ-iw. Qbel-iyi akken lliɣ." Ma txedmeḍ taẓallit-agi, ki neɣ ma sseɛd-ik neɣ ma sseɛd-im, xaṭer isem-im neɣ isem-ik yura di tektabt n igenwan. D tagi i d tiɣri-nneɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ad s-nefk asawaḍ i gma Nunur, ad ɣ-d-yekfu s ccna-agi ɣ-d-ihegga. Azul fell-ak. Amin. Tanemmirt-ik a gma Racid. Amin. Saḥit. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Azul i widak i ɣ-d-ittwalin. Ccna-yi, qqareɣ-as, xtareɣ ad dduɣ yid-k s yisem-iw d kečč i d-isawlen. Amin. Sliɣ i ṣṣut-ik. Xtareɣ ad dduɣ yid-k s yisem-iw d kečč i d-isawlen. Xtareɣ ad dduɣ yid-k s yisem-iw d kečč i d-isawlen. Sliɣ i ṣṣut-ik daxel-iw mi d-yenna: "Ddu-d yid-i a mmi ɛzizen." Sliɣ i ṣṣut-ik daxel-iw mi d-yenna: "Ddu-d yid-i a mmi ɛzizen." Leḥmala-k di ddunit ur tt-ufiɣ, nudaɣ yal amkan ur tt-ẓriɣ. Leḥmala-k di ddunit ur tt-ufiɣ, nudaɣ yal amkan ur tt-ẓriɣ. Sliɣ i ṣṣut-ik daxel-iw mi d-yenna: "Ḥemmel lɣir-ik am yiman-ik." Sliɣ i ṣṣut. Sliɣ i ṣṣut-ik daxel-iw mi d-yenna: "Ḥemmel lɣir-ik am yiman-ik. Ḥemmel lɣir-ik am yiman-ik." Ḥemmel lɣir-ik am yiman-ik. Ḥemmel lɣir-ik am yiman-ik.